Dia dhaoibh! So, seo na cordaí le haghaidh an t-amhrán As I Kneel Before You, ceart go leor? So, an chéad rud ná go bhfuil sé i ngléas G. Mar sin, cuireann tú suas an liúán F. So, cuirigí suas an liúán F. Maith sibh. Ok. Now, an chéad chorda atá ann, tá tá dhá phátrún anseo, ceart go leor? So, an chéad phátrún, tá 4 chorda ann, ceart go leor? So, an chéad rud a dhéanann tú ná G. Cuir dó ar G, cuir dó ar D, cuir dó ar C, cuir dó ar ais ar D, ceart go leor? So, it's G, D, C, D atá ann, ceart go leor? An chéad rud eile atá muid chun déanamh ná é sin a rithim, ok? 1, 2, 3, 4, 5, 6, G agus D agus C agus D, ceart go leor? So anois déan sin leis an cleas draíochta, sé sin déanann tú thairis an, cuireann tú an dó ar an ainm den chorda, téann tú thairis an ngreamán, cuireann tú haon ar an chéad sreang eile, mar shampla ins an chorda G déanann tú GB agus déanann tú iad le chéile, ceart go leor? So ar aghaidh linn, ready go. G agus D agus C agus D. So anois déan sin leis an chleas dúbailte draíochta, cuir 3 ar an G, 2 ar an B, 1 ar an D agus ar aghaidh leat. G agus D agus C agus D. Ok, so chéad rud eile atá muid ag déanamh ná an lámh chlé a chur leis sin. So, ochtach G, G, téigh síos, déan an ochtach D, déan an ochtach C, déan an ochtach D. So anois déanfaidh muid dhá lámh le chéile, ready, go! G agus D agus C agus D. Ceart go leor? So chéad rud eile ná go ndéanfaidh muid é sin dhá uair as a chéile, ready, go! G agus D agus C agus D. Tosaigh arís, G agus D agus C agus D. Maith sibh! So sin an chéad pátrún. So, mar a chuala sibh bhí mise ag canadh an amhráin agus tá mé chun tabhairt faoi anois agus tá mé chun na focail a rá ach tá mé chun an ainm don chorda a rá freisin, ok? So, feicfidh sibh conas a théann sé leis an gceol. Ready, go! G I D B C D G I D my C in D. Ceart go leor? So, an chéad rud eile ná an chéad pátrún eile. So, tá sé an-éasca, úsáideann tú na cordaí céanna. So, déanann tú G ar dtús, cuir dó ar G, ansin téann tú go dtí D, déan D, ansin déanann tú D arís. D agus ansin téigh ar ais go G. G. Ok? So, déan an ceithre chorda sin i rithim. Ready, go. G agus D. Arís, D agus G. Ceart go leor? So, déan é sin leis an sreang, an cleas draíochta. G agus D. D agus G. Anois déan é leis an chleas dúbailte draíochta. G agus D, D agus G. Anois déan é leis an lámh chlé ar an ochtach. G agus D, D agus G. Anois déan é dhá lámh le chéile. Ready, go. G agus D, D agus G. Maith thú. Ok, so an chaoi a théann sé leis an gceol ná. G this D, D it G. Ok? Agus anois an tríú pátrún. An-éasca, níl ann ach trí chorda. An chéad cheann ná C, darna ceann ná D agus an ceann deiridh ná G. Ceart go leor? Déan sin leis an chleas draíochta. C agus D agus G. Déan leis an chleas dúbailte draíochta. C agus D agus G. Anois déan é ar an lámh chlé. C agus D agus G. Anois déan é dhá lámh le chéile. Ready, go. C agus D agus G. So anois déanfaimid pátrún 2 agus ansin pátrún 3. Ceart go leor? So G, D, D, G. C, D, G. Ok? So sé chorda. Ar aghaidh linn. Ready, go. G agus D, D agus G, agus C agus D agus G. Ceart go leor? So anois an rud atá muid chun déanamh ná pátrún 1 a dhéanamh, ansin pátrún 1 a dhéanamh arís, agus ansin pátrún 2 agus ansin pátrún 3. So an rud a bheas ann ná G, D, C, D, G, D, C, D, G, D, D, G, C, D, G. Ceart go leor? Ready, go! G agus D agus C, D. agus D agus C agus D, G agus D, D agus G agus C agus D agus G. Now, an dea-nuacht ná go bhfuil na cordaí díreach mar an gcéanna le haghaidh an curfá. Woohoo! Ok, so, bainimid iarracht as, déanaimid véarsa, déanaimid curfá agus táimid chun na focail céanna agus na cordaí freisin. Ach é sin ráite, tá an-chuid cordaí sa amhrán sin, so mar sin níl mórán focal fágtha. Ach bainigí iarracht as ar aon nós agus beidh sibh in ann feiceáil conas a théann sé leis an amhrán. Ok? So, ar aghaidh linn. Haon, dó. G I D B C D G I D my C in D G this D D it G and C me D your G G D my C D G D play D G me D D agus G C agus D agus G.